Aye kutwaminikwa ongholi nomulanduli wounamambo vaYoolokeni yaMoses. Ya ote ku popifa nonena okambwa ka nukila shishi ndete kali mwashimonima. Ya onde uya nonena tu twikile nokambo ketu Ehodi Shisha koHangwena. Nde lineekela etukulwa oshiluku shotete owe shi pwiikina ngoo nawa omufimanekwa. Ya nonena onda hala tu twikile noshiluku oshitivali. Shiluku oshitivali pwiikina vali manga kwashi. Ovalumenhu nye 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 tamu shekifwa Namibia. Shiluku oshitivali. Okweli shimoneni a fika meumbo olo efimbo onghundana yomafyo ovatekulu vaTaukeme ye lihanena ounyuni. Sho eshi otashi ti mboli embuyaano linya li a uda kekulo lomufitu, omukwaudimbe ta lilile ovatekulu vaye vomekoto, ye ina hala okuhekelekwa. Kokutya nee pamwe Okwe shi uda ngahelipi nokulyelye, oye tuu e shi shi. Ndalilile ina yaShimoneni meumbo naye okwa li mo ngonghela, a waina ava va ya koshitondoka. Ko oko ngoo nee va lele tava ifana nande va nangela oimhu moixwa shaashi omudimba ihau linangele. Oufiku wefiku olo Shimoneni ka kofele, ohaku ti tuu eshi ta fifikine ngeno mo momesho aye otamu uya omafano oinima aishe oyo a shakeneka momukokomoko wefiku. Okwa kala ta diladila mukwaanyoka winya a li ta lilyana naye efiku alishe, okonyala nokuli e mu twale komukunda waNdingoya. Efimbo limwe oku wete vati olutu laye la kangavala lo la laula foko tali yuunuka koudiyo, nomafimbo amwe okwa fa e wete vati olutu laye la ongalelwa komangafifi ovanhu, tali pakwa mombila. Ye ngeno okwa likile kuHaule, ngeno osho tuu a ningilwa shili. Eemhito dimwe, Shimoneni okwa kala ta diladila kutya pamwe omupya owe mu landula eshi ina dulika kovakulunhu vaye. Inga nOmbibeli oye shi yelifa nawa kutya mokudulika kovakulunhu omo tamu tu dile elao nomwenyo mule kombada yedu. Hum, ohandi pumbwa okuninga po sha mboli. Mongula itai pi oshikundu ohandi ka vava edu koshipala shameme, pamwe ta dimine nge po ngaho ye a ulikile nge ondjila yomwenyo oyo tai nyenge nge. Ashike aaye, mwenyo wange, kula ama u tale manga. Onda fa handi kofa moshinima shimwe shinene. Osho e lipula moule, ye ta mwena po manga oule wominute donhumba, tashi holola kutya okamati paife oka ningina mo naanaa momufitu womadiladilo. Nani mboli Shimoneni naye haye ngaho unene momutwe mwa pwa, shaashi eenghenga nado mboli ohadi yalala mo ngaho. Ohoo, paife ondi shi wete nee. Tashi ti okukofa kwange otaku ningilile nge mo oku. Nda kala nee handi kofele moluvela hamu popiwa hamu tongwa kOmuwambo. Opo ashike handi dimbulukwa kutya meme alushe ngeenge a tetwa kekende lowalende oha ende ta lombwele oixwa kutya kandi na vali fiku ndi ke uye kondjila shaashi tate okwa kwatela nge omutima eshi nda anya okuya naye efiku ve linipila eenyalama. Ile pamwe onda pumbwa ngaho okuya kutate ye a ka koshe nge efingo eli la etela onghalamwenyo yange fii? Te lipula po vali. Hahahaha, oko nde shi anya nda lele. A lyata ombele. Ye ta twikile ko ta ti, Oshinima eshi otashi dinifa nge kokakulupe kenya ngeenge onde shi ningi. Nda fa ame nda tile nave lihole nameme. Vali nameme okwa fa ngaho eshi ha deukile mo kutya Ndalolele haye tate nakudala nge, ndele okwa filwa ashike onghenda a pe nge edina shaashi okwa li a fyuulula eeshako doshitopi shaye osho sha fila koKuba. Oshinima eshi ohai ke shi pula nawa meme. Ashike, ashike aaye, nashi tye ngaho, eesitoli davo vene odo. Nava teye ashike eshi va kuna. Ame ngaho ou va ninga elai lavo. Ngeenge eshi otashi kala ondjo yakula koshipala shaKalunga, nashi ninge ashike ondjo. Onda fingwa nale mos. Onye tamu ovakainhu, onye tamu nangala ovana veni, onye tamu pilula eshito la pwa, tamu shekifa Namibia. Ovalumenhu nye nye nye, tamu shekifa Namibia. Efimbo alishe eli, eshi okamati taka twitwimike, oka li ashike taka ingida nande ko okwa li ke wete taka popile momwenyo. Elao ola li ashike apa kutya ina meumbo ka li mo, ngeno oka lafwa oupuka nena ka dje po ke shi fulila okalambo kale. Ovafita va tanshekifa ongeleka, ovafita va tanshekifa ongeleka, ovafita va tanshekifa ongeleka. Shimoneni ou iha kukuta komulungu Okwa kala ta mumusha ngaho oikange oyo ya fiwa po kuina fimbo a li ta kange oinghene omutenya wa ya, ye ta lombwele natango oixwa ta ti, Oshilishili, shimha ashike ndee handi kulu ne, mokaumbo omu ohandi tembuka mo, ndee handi i naanaa koushimba. Kotokeni okwa lombwela nge vati okuwa. Oshinima shotete ndi na okuninga, ohandi hoolola naanaa okadoolopa kenya kawa, ndee naashi omunhu u li mo owa fa ashike u li meulu. Oshitivali, handi kongo nee oilonga yange iwa tai futu nawa, ah, ya fa nee peni mbela? Te lipula po manga. Hai ningi nee omupresidente pamwe. Ashike aaye, oto kala u wale ashike to lundivaelwa kovanhu kutya owa eta ocorona nondjala moshilongo. Shapo ngeenge hai ningi nande omubishop ile ngoo pastoli nee pamwe. Oh, no, itandi shi dulu kaa, shaashi ovakelefiti ohava tale unene. Vali ove hole olwaambo. I, poima pu na nounamapya nounaimuna, utya ndi tye ounafaalama, opo ngaho ndiha monike ko unene nda nyika ofuka. Omadiladilo mawa ngaha a dila nge peni oshili? Ndele ohandi ka landifa nee omai, ouxuxwena, omitende shimwe naadi da fulwa nale, osho yo obofi, oikombo, oikapa, outana nomiti deehove. Oku okombelela, omashini nomaadi. Ou shii shama nde handi weda po oixulunde, oihape noingumutulu, ondi, ondi kala ngaho inandi dimbuka omutenya umwe auke. Ta mwena po kanini fimbo ina hovela okuyola pokati kokanya, nopo nee ta twikile ko ta ti. Hahahaha hoi kikikiki Ta, shimoneni oike to tokolele nge omaxuli noindjola wa hala u lidinife koshiwana namukwata molwaashi omunafalama kau lidule nounahambo nande ike nande nande noka Nokayooloko aka ke li po okaka ashike kutya winya omunahambo womoushimba. Shapo oto oto ningi omunangeshefa. Walye nee eshi ookalyamupombo tava endelele ngaha. Handi lande okatuwa kange koluvala litilyana kawa. Ndee handi kala ashike handi shingi nawa ame hai twaalele eekastoma edi diwa tadi futu nawa. Unene tuu omahelende enya mawa mawa a shitikika. Okudja opo ohandi kala nee handi djala oikutu inya iwa ya fa ya dja koAngola. Ame handi handi li oikulya iwa fiyo handi hombola naana ovakulukadi vange vatatu vawa va fa ashike ouyengeli opo ndi dale ounona vange vawa naana ava fiku limwe tava ka etela nge oitenya yange iwa vo tava dalele nge nee outekulu vange vawa. Ndee oshili ou ngaho a dalele nge oshinona shii onde mu tukaela ngaho osho nameme ngoo. Ova fa ve shii nge nawa mboli man, pamwe inava uda kutya inava uda kutya mokulombwela ovanhu nawa nghi dulike, onda fa tatekulu Kololi ou ta dala tatekulululwa, tatekulululwa Kololi ou ta dala tatekulululwa ou ta dala tatekulu ou ta dala meme. Osho okamati ka kala take litungile ouumbo wopamhepo, ovo vehe na fiku inava hanauka po, fiyo ngaho nee naadi da nyengwa omunhu ta ka dipawa de mu ponokela, ye ta kofa ngaho nee a wa onhundulu keloloko. Mupwilikini, oshiluku shetu oshitivali osho sha li ngaho. Nikupa okatendo kotete metuku moshiluku oshititatu, fye tu pwilikine kutya oshike naana tashi shikula ko naashi hatu ke ya okutwikila, ohatu ka twikila peni, oto dimbulukwa nawa. Onye tamu oshiwana, onye tamu tangifa edina laye, nye Oshiluku oshititatu, Koima kaku kwete kusha, Mawila naye ote lileke nokuli. Ko kwinya komukwaudimbe wa tutala nokokandobe keenhuva, ketope lomeva a yela sheke shidalelwe a dongale nashi a dongele oshimoneni nahaule, Paife okafilu kenyenye ke li ko. Ovanhu ve lixukata moshili tava dengwa kofela. Omutanda wopokufu kaudjuu tuu mboli, osho vahapu va kala tave lipopile momitima davo. Hewa nako kwa kasha ngaho nee, etango la eta nokuli eembelengedje, Vo tava hovele ngaho nee okuyotela okamutenya, eshi ka hovela taka shashe notaka yashe nawa komalutu avo. Okatendo kotete oko, metukulwa etitatu ile moshiluku oshititatu, fye opo hatu xulileni nena opo ovapwilikini. Ya moshikando tashi ya. Hai, ohatu ya tu pwilikine nawa o, oshiluku eshi oshititatu, embo eli oli li omutumba poshitafula. Ya, ole ku teelela ashike omuleshi nomuholi wounamambo va yoolokeni yaMoses. Ya, tu kwatafane ashike konomola yange yongodi, 081 71 9 7 90 2. Tangi. Tanshekifa Namibia, ovalumenhu. Tanshekifa Namibia, ovalumenhu. Tanshekifa Namibia. Onye tandimba yovakainhu, onye tanangalo vana veni, onye tambilule shitolapwa, tanshekifa Namibia. Ovalumenhu, nye nye nye, tanshekifa Namibia. Ovapitava, nye nye nye, tanshekifa ongeleka. Oshiwana she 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 she, shiwana natu lidilululeni. Oshiwana she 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 she, shiwana natu lidilululeni. Vaitaveli she she she, atushekife edina laye.